Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang ke-14 kaunuhu ta'ala qadiran. Itu jelas. Ya. Kaunuhu ta'ala qadiran artinya Allah ta'ala yang kuasa. Lawannya kaunuhu ajizan artinya ia yang lemah. Wajib Allah yang kuasa, mustahil yang lemah. Nah, ini termasuk akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Ada di dalam hati kita, kita berkeyakinan Allah Ta'ala itu maha kuasa. Allah Ta'ala itu kudrat semalam. Apabila kudrat ada di diri seseorang, maka orang itu disebut namanya qadir. Baik itu qadir atau muqtadir. Jadi 3 kalimat itu istikaknya sama. Istikak itu asal kalimat. Baik itu qadirun atau qadirun di Quran. Nggih, kena lihat ayat Quran ada. Innallaha ala kulli syai'in qadir ya. Pakai ya, nggih sama aja. Qadirun, muqtadirun. Ketiganya ini diambil daripada kata-kata kudrat. Allah Ta'ala kuasa. Berarti kalau qadir atau qadir artinya Allah maha kuasa. Nah, jadi kita wajib menanamkan di hati kita tidak ada yang paling kuasa kecuali Allah. Nah, jadi kita bersyukur diisi Allah. Diisi Allah. Kita ini hamba, kita inilah haula wala quwata illa billah. Nang kaya apa kakanakan nang umur di bawah 5 tahun tuh. Nah, ini berhajat lawan hadanah, artinya berhajat lawan dijagai. Ulun lihat di dalam kitab Kifayatul Awam. Nggih. Di dalam kitab Kifayatul Awam ada kudrat Allah Ta'ala itu zahirah. Terbagi 2 tuh maksudnya secara kenyataan, bukan sifat kudrat terbagi 2 kada. Tuhan kan wahdaniyat fi sifat. Allah Ta'ala itu maha suci, Isa di dalam sifat. Kada mubang kudrat terbagi 2, cuma zahirnya. Jadi kudrat Allah itu nggih ta'alluq ke kita manusia, ke kita makhluk. Ada kudrat Allah itu zahirah. Zahirah itu artinya nampak. Kudrat Allah zahirah artinya nampak. La kasba, tidak ada usaha lil abdi fi, tidak ada campur tangan manusia pada itu sesuatu, maka di situ nampaklah kudrat Allah. Contoh Quran rancak nyambat, kami jadikan langit, kami jadikan bumi. Langit itu adalah kenyataan nampak kudratnya Allah. Siapa kau mau ulah langit ya? Kita jangan mau ulah langit, naik ke langit gingaleh. Apalagi mau ulah langit, naik ke langit aja kada kawa. Nah, berarti nampak bahwasanya penciptaan langit, penciptaan bumi itu jelas Allah Ta'ala. Karena kada ada campur tangan siapa-siapa makhluk. Nah, disebut namanya kudratun zahirah. Nah, yang kedua ada namanya kudratun khafiyah.
Kudrat Allah itu tersembunyi, talapis. Gitu. Talapis apa? Nah berarti lil abdi kasbun. Bagi seorang hamba itu ada usaha. Padahal di dalam usaha hamba di situ ada kudratnya Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu dan Allah juga yang menciptakan gawian kamu. Nah, ketika kita ada usaha, lalu ada hasil usaha kita, perlu kita ingat itu sebenarnya adalah asar daripada kudratnya Allah. Dokter itu mu'alajah. Mu'alajah itu artinya mengobati. Entah itu operasi, entah itu memberi resep, mengobati, merawat, tamrid, lalu sihat, lalu sembuh. Nah ternyata di dalam sembuh itu, nah disitulah yang menyembuhkan tuh Allah, bukan si dokter. Cuma dokter itu mengobati, kan mengobati itu memberi obat. Nah dinto operasi, artinya mu'alajah, yang menyembuhkan itu tetap Allah. Wa idza maritu bahwa yashfin. Apabila aku garing di Nabi Ibrahim, yang menyembuhkan Allah. Cuma kita tetap berobat, berusaha tetap. Nah, oleh karena itu kan terdinding. Jadi kudrat Allah menyembuhkan kita nang garing itu terdinding di dalam gawian dokter. Lalu kudrat Tuhan itu khafiyah. Nah di sini kita belajar musyahadah. Kalau maitihi langit, maitihi bumi, atau maitihi bintang, bulan, itu nampak banget di situ kudratnya Allah. Karena kadada orang campur tangan gawian maulah langit, bumi, bulan, bintang tuh ada. Nah dinta. Apa nang kecongkongan yang kita lihat ini seberataan gawian kita. Ini mikrofon nih, kopiah, kacamata, baju, meja. Ya kan? Ini kan gawian manusia nih. Dinta. Padahal jakanya dikuyayak. Tahu juga dikuyayak. Dikuyayak, dibuka, disingkai. Nah, ada pulang bahasa singkai. Disingkai, dikuyayak. Nampak di situ ada gawian Tuhan. Nampak di situ ada kudratnya Allah. Kan kudrat Tuhan kan tersembunyi. Karena terdinding oleh tukang jahit, terdinding oleh si dokter, terdinding oleh median mikrofon kita nih, si Ican, punya si Ican, si Cina, si Amir, Amerika, si Ijab, Jepang, si Iros, Rusia, dengan kepintaran bebuhannya mampu mengolah ini itu, padahal di balik itu adalah kudratnya Allah. Allah kalau menciptakan akal, Allah kalau menciptakan ilmu, nah jadi oleh karena itu kudrat itu ada dua, ada zahirah, ada khafiyah. Oleh karena itu kita melihat ada istilah namanya karamah, naik ke atas ada istilah ngarannya mu'jizah. Jadi baik itu karamat di wali, baik mukjizat di nabi, ya kan? Itu kedua-duanya ini adalah datang daripada kudratnya Allah. Nabi Isa menghidupkan orang mati. Menghidupkan orang mati itu sebenarnya yang menghidupkan Allah, bukan Nabi Isanya. Cuma liwat tangan Nabi Isa kan itu kan. Liwat tangan Nabi Isa, doa Nabi Isa, lalu orang yang mati itu hidup, bangun, Nah itulah disebut namanya mukjizah.
Jadi si mukjizat itu mendinding kudratnya Allah. Jadi si kudrat itu, si mukjizat itu jangannya dikuyayak, disingkai, yang nampak itu pasti gawian Tuhan. Nah, jadi oleh karena itu disinilah kita wajib berkeyakinan Allah itu kaunuhu kadiran. Lalu kita kada menuhanakan Isa. Mengapa gerang? Karena yang menghidupkan tuh bukan Isa, yang menghidupkan tuh Allah. Mudahan paham insya Allah. Jadi kita kada tetuhanakan makhluk. Dinta makhluk itu asbabnya aja. Dokter sabab. Ya Allah, Nabi Isa tadi sabab. Bukan si dokter itu Tuhan, bukan si Isa, Nabi Isa itu Tuhan. Nah, itu cuma sabab tadi. Nah, dinta kita melihat di dalam tafsir, kita melihat jangan pian mukjizat lah. Di bawah mukjizat tuh ada namanya irhas. Hamzah, ra, ha, ba alif, shad. Irhas itu artinya sesuatu yang aneh, kada masuk di akal, diunjuk kepada seorang nabi dan rasul. Cuma belum jadi nabi, belum jadi rasul. Banyak contoh irhas lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara irhas Nabi kita, Nabi kita sudah ada, cuma adanya di dalam parut. Irhas itu nabinya ada, cuma belum dilantik, sudah ada enang aneh-aneh. Itu namanya irhas. Apabila Nabi kita di dalam parut mama Aminah, ternyata ada irhasnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa yo Abraha alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, apakah engkau kada mengetahui wahai Nabi Muhammad? Kalau tara itu kalau melihat kada juga. Mengapa gerang? Karena Nabi Muhammad di dalam parut. Jadi ru'yah di situ bimana alima, mengetahui. Apakah engkau tidak mengetahui wahai Muhammad? Artinya mengetahui. Bahkan orang-orang Arab itu pun kada mengingkari surah Alam Taraka itu. Karena kisah Abraha itu masyhur. Itu alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Jadi kada gegampangan Abraha itu raja Nasrani dari Yaman. Dari Yaman inya hendak meruntuh Ka'bah. Ada beberapa alasan mengapa inya hendak meruntuh Ka'bah. Yang pertama, kada sanang lawan agama Islam. Nomor 1, kada sanang lawan agama Islam. Nomor 2, faktor agama nih. Faktor agama. Yang kedua, faktor ekonomi. Mengapa geram? Karena orang Yaman itu setiap tahun itu tulak berhaji. Arab Yaman tulak berhaji. Otomatis kan yang diuntungkan tuh Makkah tuh masya Allah tabarakallah. Kemudian kita diumrahkan umrah haji, amin ya Allah. Makkah tuh bujurai tandus, tanah batu, namanya Batha. Punya tanah pasir namanya Sahra. Gunungnya aja gunung batu. Gitu tak. Kada ngalih dalam kanas di situ. Nastain lawan nastamban. Nah, ngalih banget tak menanam kanas segala. Cuma sunyaan buah ada di Makkah. Di Makkah. Waktu berumrah, jadi dibawa orang ke gedung bebuan kita Banjar. Sekalinya makan di situ ada petai sekalinya. Petai, lain jaring lain. Masa Allah tabarakallah jar ulun sampai ke Makkah aja ada petai.
orang membawa orang membawanya tai ada nya manusia banyak tuh kalau lah gitu ta. Sampai cubit-cubitnya gini ada gitu ta. Inilah keistimewaan Makkah. Jadi ketika Makkah itu didatangi orang, otomatis rezeki itu tatuyuk di Makkah. Nah gitu ta. Nah kayak kita di sekumpul juga kita berdoa mudahan tahun akan datang haulan, amin ya Allah. 2 tahun mah sudah haulan nah. Cuma kita merindukan haulan nang kayak rajin nang gonal gitu tuh nah. Banyak banget pengen mengambil manfaat gitu ta. Nang berjualan masya Allah tersenyum nang berjualan. Bahkan ada ulun dengar istilah nggih napa ta usaha seminggu kawa bayar toko setahun. Bisa kumpul ta gawi seminggu ya bayar toko setahun. Di Makkah tuh jangan dikisah itu tuh maginnya itu musim haji itu nah itu bahkan manusia tak kumpul tuh berjual nasi bungkus gini rame itu mudahan umrah haji lah haji insyaallah. Jadi waktu berumrah tahadus bin nikmat nggih nukar nasi bungkus buk aturus nasi bungkus ternyata nasi bungkus itu harganya 10 rial. Sarial berapa sarial? 4.000. Berarti punya 10 rial 40.000. Pian punya keingatan kita di Martapura. Di Martapura nasi bungkus berapa? 10.000 aja. Ada nang 5.000. Ini pundukan tahu banget nang 5.000. Jangan tersinggung pundukan. Ada nang 5.000 nasi bungkus. Pian punya keingatan nasi bungkus di benua. Ulun yakin di Makkah banyak puasa. 40.000. Manukar nang kayak ali-ali itu nah. Kayak teh rio. Itu harganya 2 rial. 2 rial berapa? 8.000. Kalau kita teh rio 1.000. Di Bapak ada sugi Arab. Cuma itulah keberkatan Makkah. Keberkatan Makkah. Kada kegampangan. Cuma pulanglah waktu mengambil mikat ke Hudaybiyah mun kada salah. Cuma bensin murah. Mun kada salah nispurial waktu mengisi itu. Jadi ulun betakon berapa seliter bensin waktu itu kan jar nispurial. Nispurial tuh berarti setengah rial. Serial kan 4. Berarti seliternya 2.000 ya. Nya Makkah tuh kan padang minyak. Cucukai murah. Kalau kita bensin dahulu berapa? 6 4 gitu. Di situ 2.000 aja kan jadi punya anak sugih tukar di sana bawa ke sini membawanya gitu. Cuma itulah keistimewaan Makkah. Jadi si Abraham ini kayak dikerukut bidawang 40. Orang kada sanang. Nggih, lalu si Abraham ini mau ulah Ka'bah juga. Ka'bah tandingan. Jadi tata mau ulah Ka'bah tandingan. Mudahan hati kita ini berhasil, amin. Silahkan buka majelis. Cuma jangan buka majelis hendak menandingi majelis kurang. Karena manusia tatak-tatak. Apalagi tapi imbai maginnya bagi ginca lah. Gitu ta. Sama mau ulah ada ngarannya Masjid Dirar. Bari ada namanya Masjid Dirar. Jadi di Kuba itu kan sudah ulahan Nabi Muhammad. Ada orang munafik hendak mau ulah masjid. Ya nangarnya Masjid Dirar itu dihancur Nabi tak, diruntuh Nabi. Mengapa gerang? Itu pang hendak ma'adu. Jadi oleh karena itu kita orang Islam artinya wajib jaga-jaga persatuan dan kesatuan. Kita wayah ini kita tahu kita di HP di medsos terkadang habaib dengan habaib diadunya.
Guru sama guru diadunya atau guru dengan habaib. Anu jaga hati, jaga hati, jaga hati. Nah, ditata. Mudah nanti kita berhasil. Amin. Abraha kadang awa biar ashabil pil membawa gajah. Banyak berapa riwayat ada 12 gajah. Nggih, ada 13 gajah, ada 18 gajah. Bermacam-macam apa versi kata riwayat. Alhasil Allah datangkan burung ababil. Ulun melihat ada 3. 1 doanya Abdul Muthalib. Abdul Muthalib kayaknya Nabi Muhammad. Jar Abdul Muthalib, ya Allah, lu nggak kau menjaga rumah pian lah. Artinya pian juga jaga. Kabul doa Abdul Muthalib. 1. Yang kedua, nggih, di situ ada Ka'bah, ada Baitullah. 2. Yang ketiga, di situ ada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam parut Aminah. Ulun melihat di dalam tarikh Abraha itu mau ubrak-abrik hendak nih meruntuh Ka'bah itu di bulan Muharram. Imbah Muharram apa? Muharram, Safar. Nah, Rabiul Awal lahir Nabi Muhammad. 12 Rabiul Awal. Berarti Nabi Muhammad tuh ibaratnya tianan paling tian 7, tian 8 ya. Berarti irhas namanya. Wa anta hillun bihadzal balad. Wa anta bermula engkau Muhammad. Hillun tuh berada bertempat bihadzal balad pada ini kampung kota Mekah. Itu haitsu halu halatil barakah. Di mana orang salih bagana di situ turun barakah. Nah pegerang Abraha kada kawa mahancur mau ubuk-ubuk kota Mekah. Ini namanya irhas. Nampak kada di situ kudrat Allah. Nah ini pang kita nang hadir berataan, nampak akan kehambaan kita, nampak akan la haula wala quwata illa billah kita. Insya Allah Allah betulung ke kita. Tahaqqaq bijahlika yumiddaqallah bi ilmih. Nampak akan kita jahil. Nang alim tuh Allah aja munya mau dinampakakan di hati sama itu, insya Allah Allah unjuki ilmu laduni ke kita. Jangan rasa pintar, jangan rasa pak alimnya. Jadi orang bahari jangan sok pintar, sok motor aja nang bagus supaya anjol ada sakit burit. Sok pintar, sok sugih, sok bepangkat tuh ada bagus. Nah jadi oleh karena itu nampak akan kita tuh lama tahaqqaq bi ajzika ya Allah yumiddaqallah bi qudratih. Jadi Allah betul gitu. Lihat orang-orang bahari zaman Belanda, zaman Jepang, bambu runcing kaharana mampu mengalahkan Maryam. Apa Maryam kah? Lain Maryam Belina lain. Bulik Maryam kada kegampangan, kada dimasuk di akal. Itulah kodratnya Allah. Perang Badar itu Nabi itu 313, orang kafir Makkah itu 1000 lawan 313. Kita ulah 300 aja nah. 300 lawan 1000, 1 banding berapa tak? 1 banding 3. Main keroyok ada? Main keroyoknya hantu gini mati. Ternyata dengan kudratnya Allah, dengan qadirnya Allah, dengan muqtadirnya Allah, kam min fi'atin kalilatin galabat fi'atan katsiratan. Berapa banyak jamaah yang sedikit mampu mengalahkan jamaah nang banyak. Abraha kada dengan mahantam-hantam burung ababil aja
Disitulah kudratnya Allah. Pinta anu mudahan tatanam di hati berataan. Di awak nina, di awak ada umpama penyakit, diponis dokter, mudahan hidup jangan putus asa. Tuhan kudrat kalau Tuhan mampu lah menghilangkan penyakit. Nah, apa ada mana po yang mati aja hidup, apalagi yang sudah hidup aja dulu. Nanti kita ulah keyakinan sama itu. Orang susah mampulah Tuhan sugihakan. Banyak benar orang sugi datang di susah. Dua, jadi yang susah jangan putus asa, yang gering jangan putus asa. Ini pundukan mengaji sama mengaji kada ada pendapatan. Ada pendapatan bang. Aku jadi kawin aja aku jer. Kada ada potongan alim jer. Jangan putus asa. Hari ini kada paham mudahan, isuk paham. Isuk kada paham mudahan, isuknya paham. Isuknya kada paham mudahan, isuknya paham. Nah, itu. Yang penting jangan putus asa sudah. Jangan putus asa. Nah, sama itu. Jadi nang kita nang kada bedaya ini sanderakan lawan orang nang kuat. Insya Allah nang kada bedaya ini tak umpat kuat. Iktimat kalau bahasa kitab tuh iktimat. Beiktimat. Nah, kita nih lamah. Lalu hati ini iktimat ke Tuhan, bertawakal ke Tuhan, berkacak ke Tuhan. Insya Allah kita umpat kuat. Sama itu bahasanya. Sambungannya. Yang kuasa mustahil yang lemah. Dalilnya baharu alam. Innallaha ala kulli syai'in qadir Qur'annya. Nah berarti dalil itu ada dua. Satu dalil akliyun. Dua ada dalil nakliyun. Guru, apa dalil Tuhan untuk kudrat? Dua. Pertama dalil akal. Ini nih. Dalil akliyun. Apa dalil akliyun? Baharu alam. Baharu alam itu artinya berubah-ubah alam. Alam ini berubah. Ada malam, ada siang, ada panas, ada hujan. Itu dalil kudratnya Allah. Nah, ini malam nih, kena siang. Ulun melihat di dalam kitab tafsir, ternyata malam dengan siang. Nah, malam lawan siang mana dahulunya? Dulu malam kah atau dulu siang kah? Malam kah datang di siang atau siang kah datang di malam? Ulun gusing dulu lah karena biasa beri ilustrasi, beri bayangan. Mana dahulunya ayam lawan hintalo? Ini mulai daur saka, mulai sakit kepala. Mana dahulunya ayam lawan hintalo? Ayam tuh datang di hintalo. Dulu hintalo tuh datang di burit ayam. Itu tak. Ujar orang Alabio saikong dia tadi dulu kataraan ujar. Itu hampian memaham. Kalau ulun memaham tadi dulu hintalo. Ini kalau pahaman ulun, bukan kataraan ayam lain. Tadi mengapa garang? Karena orang menyambat hintalo ayam. Kan hintalo dengannya ayam. Belum pernah lagi menyambat hayam hintalo. Itu sama ayam masih daur. Bebulik pulang. Malam melawan siang mana dahulunya? Anak betampar di luar. Tadahulu malam. Nggih. Inya sama ini. Mengapa malam itu jadi asal, siang itu jadi parun, jadi cabangnya malam? Karena malam itu gelap, malam itu kadab. Kadab itu di dalam kitab hukum Adam. Adam itu kadada. Lalu timbul tarang, timbul cahaya, ya kah? Timbul tarang. Nah berarti menunjukkan timbul ada. Jadi ada dengan tiada asalnya. Ini kita ini kecongkongan nih. Kemudian sehat panjang umur.
Nah, nggih. Kita nih asalnya ada kadada. Kadada. Tahun berapa pian lahir? Berarti adanya kita asalnya kadada. Sebagaimana malam itu hukum kadap tuh kadada. Sekarang taram siang, berarti hukum ada. Berarti dalil menunjukkan siang ini anaknya malam, berarti malam mamanya siang. Mudahan paham. Jadi bulik nih keluar, berarti malam tuh mamanya siang, bujur. Bahkan siang itu anaknya malam. Alam ini berubah ada? Berubah dari malam ke siang, kena siang ke malam. Itu dalil menunjukkan Allah Ta'ala kudrat. Dari panas, ya kalau ke hujan, itulah gawian Tuhan. Alam ini baharu. Biarlah alam ini berubah. Kita berdoa, mudahan hati kita jangan berubah lawan Tuhan. Amin ya Allah. Mudahan istiqomah. Ini yang ulun dengar doa-doa buhan pian nang tuha-tuha nang anom gen sama guru doakan istiqomah guru lah. Istiqomah itu ibadah yang paling tertinggi adalah istiqomah. At-talibuna katsir wal wasiluna kalil. Orang yang menuntut banyak, cuma orang yang sampai sedikit. Mengaji tuh, nang mendaftar banyak, cuma nang betamat kalau dihitung, nyadinta, nya kayak orang main bola juga. Ada semi final, ada final. Nya manusia kipayan nah. Ketahuan nang mana karena Allah, mana karena Allah. Kita makana lillahi bakin, siapa karena Allahnya kuat dia, asal karena Allah. Jadi kita nang hadir di sini niatan hati, mudahan beramal beribadah karena Allah. Jangan umpat kamping tumbur, bunyi rame jujurutan, lalu umpat, jangan. Lalu kena kawan kada turun, umpat juga kada turun. Tongornya kambing tumbur. Jangan karena Allah. Karena Allah. Nah, mudahan ditolongi istiqomah. Amin. Jadi kita mengharap yang di dada gini nah. Mudahan hidayah jangan dikurang Allah. Inta. Ampun maaf nih lah nih, ampun maaf nih. Ampun maaf ulun nah. Kira-kira mata kita nih sasar tuha, kira-kira sasar dikurang enggak ada? Oh, orang tuha. Dikurang. Anu menyupir tuh kada hawas lagi. Mencatuk paku tuh kayaknya terbanyak nang jeriji dicatuk pada pakunya. Banyak luputnya pada kanannya. Apalagi nang mencucuk jerum begini dikucuk-kucuk lintuk bulan. Kada kawa ngaran tuha. Berarti mata kita berubah kada? Tagayur kada? Hudus kada? Dikurang kada? Itulah hukum alam. Itulah sunnatullah. Ban aja bisa ban. Rancak dipakai ban itu apa? Leset. Nyiur sasar tuha. Sasar bakaring. Ya nagugur saurangan tak. Ini kada menyinggung nang tuha kada. Dan mahantui kada juga. Cuma bagusnya dihantui supaya rajin ke pengajian. Ini banyak orang tua kada ingat di eri. Rasa pukul 12 di hidup. Rasa anum aja. Kada ingat nang tuha, kada ingat bulik, kada ingat di akhirat. Nah jadi oleh karena itu bulihlah mata nih dikurang Allah. Ya kalau pendengaran bang kayak apa nang tuha? Ya sama. Cucu tuh punya kada nyaring bekiau, kada mendengar kayak tetaguh sedikit. Taguh di kiau. Lain taguh di tongke kan? Gigi dikurang, pemakan gin kira-kira nang Tuhan ini dikurang. Apalagi ada kolesterol, asam urat, darah tinggi, gula, maginnya nang di kulkas tuh banyak ada bulih. Jadi nang Tuhan, ingat nang bahari aja ya, gitu bang kaidahnya sudah. Hendak umpat makan, kepala sakit. Pada ingat nang bahari ya lagi. Cuma itu sunnatullah. Cuma harapan nih nang di dada nih mudahan jangan dikurang.
Jangan kaya mata nang di dadane, jangan kaya di talinga nang di dadane. Mudahan sasar Tuhan sacar cangkal beribadah. Amin ya Allah. Ujar orang bahari kura-kura di atas. Kura-kura di atas. Lihat di atas perahu lah ya. Kura-kura di atas tunggul, di atas perahu jar. Kura-kura di atas tunggul. Semakin tuha, semakin tugul. Tugul ke pengajian. Ini belajar nang tauhid sifat 20. Ini sifat 20 ini parduain. Tauhid ini adalah pardua ain. Berdosa. Apa pian di dalam kubur itu nang ditakuni marabbuka wa man nabiyuka. Siapa Tuhan ikam, siapa nabi ikam. Itu pelajaran apa tak? Lain IPA IPS lain. Kemudian tak bawa bulik akidah amin. Ayalah nang lain tuh nang mata telinga nggih dikurangi Tuhan rezeki macam-macam nggih. Kemudian nang di dada jangan dikurang Tuhan. Gitu. Sasar tuha, sasar cangkal beribadah ngintuk kehendak kita. Jangan tuha-tuha kaladi. Semakin tuha semakin getal. Tahu getal? Bepada bujangan cucu segudang lagu bahari. Kanak-kanak ini tahunya itu lagu bahari gitu tak. Bepada bujangan cucunya segudang ya begitu. Nah, jangan itu kita, jangan itu kita. Jangan itu kita. Nah, tuh baru alam. Kita lihat Qur'annya. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Bahwasanya Allah atas tiap sesuatu, bayannya sesuatu min ijadin wa i'damin, daripada mengadakan sesuatu atau meniadakan sesuatu. Qadir, Allah Ta'ala itu kuasa benar, kuasa benar. Keterangan dalil seperti keterangan dalil kudrat.